Labarik husi Igreja Victory Family Center partisipa Eskola Dominikana. Profesora Anabela Martins informa asuntu ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post, domingu loron 19 fulan Fevereiru tinan ne'e. Hanesan kona-ba alin sira kona-ba sekolah minggu, kada loron domingu-domingu, sira aprende kona-ba Maromak nia liafuan, depois, antes sira atu tama, sira tama, sira hakmatek, sira halo orasaun, karik matéria nia laran, iha atividade ne'ebé iha, presiza ami halo tiha atividade, prepara hotu, sira halo tiha, hotu no molok ami tama fali ba matéria, hotu tiha, matéria hotu tiha, atu sira tuur fila fali, depois ami aprende hamutuk kona-ba Maromak nia liafuan, aprende kada semana, semana boot, semana oin ba tan, ami kontinua nafatin aprende kona-ba Maromak nia liafuan. Kada domingu Matéria ne'ebé hanorin ba labarik sira iha Eskola Dominikana ne'e kona-ba Maromak nia liafuan tuir tópiku ne'ebé iha, depois halo esplikasaun ba sira. Kada semana matéria ne'ebé uza hanorin la hanesan, nune'e mós ho profesores sira. Eskola Dominikana ne'e hala'o kada semana ho durasaun oras 2 nia laran. Reportajen Isabelita, Televizaun Timor Post.